November 25, 2025, Tuesday. Ang malakas na kulay ay ang una, pulang sunog na mga blue legs. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, white gold. Pang-apat, chocolate. Panglima, pulang basag na walang bantila. Pang-anim, pulang natural. Pang-pito, pulang basag na may bantila or dalasupi. Pang-walo, abuhin. Pang-siyam, frostback. Pang-sampu, alimbuyugin. Pang-labing isa, binabai. At ang pang-labing dalawa, malatuba. Ang mahinang kulay, una, balaw or dum. Pangalawa, talisayin. Pangatlo, bakiki. Pang-apat, puti. Panglima, kanawayon. Pang-anim, kabilyada or gold. Pang-pito, bangkas or sinibalang. Pang-walo, lambohon or dark gray. Pang-siyam, pumpkin. Pang-sampu, spangle. At ang pang-labing isa, pulang sunog na mga white legs. Feather top scorer, pulang sunog na mga blue legs, 20. Pulang mayahin, 20. White gold, 18. Chocolate, 18. Pulang basag na walang bantila, 17. Pulang natural, 17. Pulang basag na may bantila or dalusapi, 16. Abuhin, 15. Frostback, 15. Alimbuyugin, 13. Binabai, 13. Malatuba, 12. Balaw or dum, 2. Talisayin, 2. Bakiki, 2. Puti, 3. Kanawayon, 5. Kabilyada or gold, 5. Bangkas or sinibalang, 6. Lambohon or dark gray, 18. Pumpkin, 8. Spangle, 10. Pulang sunog na mga white legs, 10. Legs top scorer, yellow legs, 10. White legs, 8. Blue legs, 14. Green legs, 10. Black legs, 14.